Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Puluhan stand penyelenggara haji wan umroh turut meramaikan gelaran Kalimantan Selatan Umroh, Haji, dan Wisata Halal Expo 2024 nang diselenggarakan Forum Komunikasi Penyelenggara Travel Umroh wan Haji Khusus FKPATUH Provinsi Kalimantan Selatan di Atrium Duta Mall, Jalan A. Yani Pal 2,5, Banjarmasin Tengah, dari 12 sampai 14 Juli 2024. Puluhan stand penyelenggara haji wan umroh turut meramaikan gelaran Kalsel Umroh, Haji wan Wisata Halal Expo 2024 nang diselenggarakan Forum Komunikasi Penyelenggara Travel Umrah wan Haji Khusus FKPATUH Provinsi Kalimantan Selatan di Atrium Duta Mall, Jalan Ahmad Yani Pal 2,5, Banjarmasin Tengah, dari 12 sampai 14 Juli 2024. Kegiatan ini dibuka Gubernur Kalimantan Selatan Sabili Nur melalui perwakilannya Staf Ahli Bidang Pemerintahan Politik wan Hukum Sekdaprop Kalimantan Selatan, Adi Santoso, didampingi Ketua FKPATUH Kalimantan Selatan Haji Saridi, Ketua Panitia Umroh Haji wan Wisata Halal Expo 2024 Muhammad Irhami, serta pimpinan BSI Wilayah 9 Kalimantan Ricky Ricardo Mulyadi, jelang kamarian Jumat 12 Juli 2024. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Baik, boleh berikan tepuk tangan Bapak Ibu sekalian, dengan ini telah resmi. Staf Ahli Bidang Pemerintahan Politik wan Hukum Setdaprop Kalimantan Selatan Adi Santoso wayah ditakuni Prima TV madahkan, Gubernur Kalimantan Selatan Sabili Nur sangat mengapresiasi pelaksanaan pameran nang menyelenggarakan Kalsel Umroh Haji wan Wisata Halal Expo 2024 dengan harga bersaing dengan layanan berkualitas ini. Baik. Tadi tagline sudah disampaikan oleh Ketua Forum. Tentunya tagline-nya ini pesan sponsor kepada jamaah Banua Kalimantan Selatan harus cinta dengan produksi dalam negeri. Betul, betul. Utamakan travel-travel yang di Banua, karena dengan Anda berpihak kepada travel-travel di Banua berarti akan membantu ya perkembangan kemajuan travel-travel Banua. Di sisi lain, travel Banua juga harus bertanggung jawab dengan berbondong-bondong jamaah umroh haji ke travel Banua, harus kualitas layanan jangan sampai mengecewakan. Sesuai dengan harga yang diberikan ke masyarakat, kualitasnya juga harus jangan sampai tertukar kucing dalam karung. Itu saja harapan Pak Gubernur. Ketua FKPATUH Kalimantan Selatan Haji Saridi menyatakan, pameran kali ini memberikan keamanan wan kenyamanan bagi warga nang berumroh wan haji, sehingga warga di Kalimantan Selatan dihimbau untuk memilih travel nang berizin wan amanah. Menurut Haji Saridi, dalam setahun ada sekitar 65.000 jamaah se-Kalimantan Selatan nang berangkat ke Tanah Suci. Harapannya adalah kita mengedukasi masyarakat untuk membeli travel yang amanah, sehingga outputnya menjadi jamaah yang bisa beribadah secara aman, nyaman, dan tenang. Nah, jaminan dari travel Banua ini apa, Pak? Ya, jaminan travel kami yang tergabung dalam FKPATUH, khususnya travel Banua, insya Allah tidak akan mengecewakan. Berapa banyak, Pak, yang asli Banua, Pak? Asli Banua dari 93 itu kurang lebih separuh lebih ya. Separuh lebih anggota kita. 60-an itu travel asli Banua. Harapan kami masyarakat janganlah memilih travel yang di luar travel Banua tentunya. Karena insya Allah kita jamin. Lima pasti. Ya, lima pasti. Pak, jumlah jemaah umroh Kalsel tadi berapa, Pak, sampai sekarang? Jamaah umroh yang tahun kemarin itu sekitar 65.000 per tahun. Tahun. Per tahun, ya. Sehingga memang potensi sangat luar biasa. Dan ini insya Allah akan selalu meningkat. Pimpinan BSI Wilayah 9 Kalimantan Ricky Ricardo Mulyadi madahkan, BSI Syariah ingin meningkatkan bisnis sektor haji, umrah, wan wisata halal sehingga mendukung travel Banua karena mereka sudah menjadi nasabah BSI Syariah. Memang Bank Syariah Indonesia memiliki fokus bisnis, yaitu salah satunya mengembangkan Islamic ecosystem. Nah, Islamic ecosystem ini salah satunya adalah bagaimana kami memberdayakan, meningkatkan bisnis di sektor haji, umroh, dan halal wisata. Nah, jadi seiring dengan fokus bisnis tersebut, kami support lah kegiatan ini, travel di sini yang memang ini sesuatu jadi kolaborasi sinergi kami dengan travel yang khususnya ada di Kalimantan Selatan. Nah, tadi salah satunya tantangannya tadi BSI untuk merekrut para travel Banua ya, Bapak? Ya, alhamdulillah sih, Pak, memang banyak sekali travel-travel yang sudah jadi nasabah kami. Jadi kalau secara nasional, travel haji itu kurang lebih 83%, travel umroh 86% sudah menjadi nasabah Bank Syariah Indonesia. Kalsel Umrah Haji wan Wisata Halal Expo 2024 ini akan dimeriahkan pula dengan musik religi, guest star, talk show, bazar muslim, tablig akbar, exhibition, promo sikon, lomba fashion show muslim TK SD, lomba hafsi, lomba nasyid, lomba mewarnai anak TK, lomba dai cilik wan beauty class.